Aci neueu lam lé tanyoe malam nyoe, nyoe peungaruh nyang paleng raya seulama na HP nyoe. Jadi HP nyan sebuah singkatan, HP, peue singkatan jih? Hantu paléh. Hantu paléh. Nyoe sigohlom lôn tuan peugah haba panyang-panyang, lôn kalon nyoe ka wartawan ramé that. That ramé ka pasang-pasang kamera. Ci neudeungoe nyang pasang-pasang kamera nyoe, nyoe teukeudi malam nyoe neureukam sampai habéh hanya sekedar untuk dokumen pribadi mantong. Bék neusebarkan. Peue hanjeuet sebarkan dakwah, bukon hanjeuet meunyoe peureulée panyang peunjelasan nyang meurumpok lôn. Dakwah cit harôh tasebarkan, tapi kon meunoe cara tasebarkan dakwah. Meunyoe bak lôn na nyang leubeh mantap lom, neuduek neudeungoe beupah, watée ka jeuet droeneuh neuamal, neusampaikan keu ureuëng laén. Meunyoe lôn kalon meulalu media sosial uroe nyoe kon nyan cit lam ulée mita péng. Kirém keu gob bui teukrek ngai tamong péng laén cit dan tujuan teupeu. Pane peugah sebarkan dakwah. Jadi nyoe hati-hati bék neusebarkan. Meunyoe neusebarkan singoh bak saboh watée droeneuh meunyeusal. Ya, payah nyak meurumpok lôn singoh. Berarti leteh juga. Ya. Ya, kan? Ya, ya, pasang-pasang. Jadi nyoe hana idin untuk sebarkan. Meunoe hadirin yang berbahagia. Pakon lôn peugah. Jadi malam nyoe nyang leubeh mantap meunoe. Uroe nyoe dakwah di Aceh nyoe bukan lé dakwah untuk taneuk deungoe keubaikan. Han berarti dalam dakwah nyoe mandum geutanyoe ka tapeugét keu sebagai objek dakwah. Meunyoe neueu uroe nyoe kan, alah bak tanyoe alhamdulillah na sekedar keucil. Nyoe ureuëng-ureuëng geujak meukat nyan bak dakwah. Nyoe ureuëng jak meukat bak dakwah nyan sampai watée kamoe-kamoe nyang dakwah nyoe teuka meuwoe tanyong malam singoh pat lom teungku. Jadi di ureuëng meukat nyan, gobnyan lalée geumeukat hana geudeungoe-deungoe dakwah. Di gobnyan habéh barang, nyoe awai habéh geuwoe. Nah, tanyoe pih uroe nyoe jak kamera-kamera nyan sebagai hiburan. Aci neueu lalée tanyoe malam nyoe, nyoe peungaruh nyang paleng raya seulama na HP nyoe. Jadi HP nyan sebuah singkatan, HP, peue singkatan jih? Hantu paléh. Hantu paléh. Cit gara-gara HP lempam nyan reuloh nyan. Han berarti. Nyoe droeneuh nyang duek neupeudeb HP siaran langsung. Watée siaran langsung, HP bak jaroe siaran langsung neumat. Droeneuh hana neueu lé di lôn nyan HP mata. Neukalon soe tanyong inan. Soe komen inan, tanyong pat dakwah. Uteungkat. Soe dakwah? Teungku Abdul Wahid. Teungku Abdul Wahid, Teungku Abdul Wahid Tualang Cut. Bereh nyan beu sampai bulan. Hingga droeneuh meuleleh teuh ni. Sehingga watée habéh dakwah na ureuëng suka trok 300 droe ureuëng suka. Nyan ureuëng suka nyan keu soe suka? Nyan keu droeneuh peue keu lôn? Keu lôn hai bangai hai. Nyan keu droeneuh nyoe droeneuh ka nyoe lôn. Maka hana pocah kita. Neuduek neudeungoe. Jadi peungaruh HP cit kalon HP. Meunyoe neupeugah HP nang deungoe dakwah. Nyang peungaruh HP malam nyoe mandum HP bak jaroe dakwah hana deungoe. Geujak cukup awai, tapi lalée. Teng ni juga buka ni. Watée tabuka nyan berita, peue berita dalam. Artis Indonesia sudah selingkuh, meuleleh dah nyan. Artis Indonesia sudah bercerai, lalée nyan. Kasus pemerkosaan, lalée nyan. Jadi, tidak berita memang hana penting. Tanyoe update tapi tidak penting, berita hana penting, lalée berita hana penting. Cina ureuëng na HP, bukan ureuëng HP dan na buat lain lebih. Ureuëng nyang na HP, jangankan HP Android, HP tet-tet nyang macam pengaruh. Nyang na HP tet-tet cit ka rakyat dua-dua, nyang HP tet-tet ada di nyang Android cit nyang sabe-sabe. Nyang HP tet-tet cok di HP tet ni musuh pasal ni kadang cok. Suat ni hana peue laén, cium dekat. Laén cium bak jaroe ni, cium kau meuhai, apa? Peuteubiet lé julok lé keunoe siap lé peuteubiet teugah lé peungaturan. Sudah ka atoe sabe-sabe. Cit habéh watée tanyoe mantong. Sebenarnya tanyoe nyang tuha-tuha hana lé masa HP lah jaroe lam kantong. Peucibong saba jaroe. Ha, teuh bantingan culok di lagèe rocok di bom sabah la ilaha illallah, astagfirullah, astagfirullah. Nyoe kan jeuet tu anak gua ni apa itu dakwah ni ada tapi dia tapi. Di malam nyoe nyang na HP memang nyang rencana deungoe dakwah, matikan HP, dengar dakwah. Nyang hantom deungoe dakwah, cok HP-HP, teubiet di bilik dakwah rumoh. Nyoe kan keujam dakwah malam nyoe, nyoe meunan payah taulang bak dakwah lé. Ngat fokus tadeungoe dakwah. Bèk sampai droeneuh neupreh lôn trok lhèe buleuen, trok lôn keunoe sidroe ubah-ubah droeneuh lé-lé ngon HP. Insya Allah nyoe Tuhan, Tuhan ka bri pinah HP. Tinggai tanyoe nyang muda-muda. Sebab meudat that kali tanyoe, trok bak lam masjid dituléh nonaktifkan HP. Tapi tadeungoe seumayang, na saja tet, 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 na nyang lagu India. Di Teungku Imum rak geupaléng meulikot, hana jadi lé seumayang. Ka fokus mandum? Ka? Ha, tadeungoe dakwah. Nampak ka kamera nyan puléh. Awak kamera, lam kamera doa nyang dibaca. Tanyoe hék baca doa awak nyan nyang dulu nyoe. Pajan nyoe baca doa. Jadi tanyoe buet-buet kamera nyoe raseuki kon. Trok bak khanduri nyoe tanyoe pajoh bu awak nyan lom. Hai nyoe pajoh bu. Han teunang nyoe udeb nyan. Gadoh lôn-lôn awak paling teunang. Jadi udeb tadoh dah. Nyoe kamera, kamera. Jadi ada kamera malam nyoe, mohon, nyoe lôn nyoe ka lôn ulang-ulang, Ustaz. Untuk dokumen pribadi, kalon keudroe dan amal, jangan disebarluaskan. Ya. Hana peue ilôn, ilôn tuan hana lé peureulèe keu viral. Ilôn tuan cit ka lheueh rab mengundurkan diri. Rencana ukeue ka lôn mengundurkan diri dari dakwah. Kamoe jeulaih that-that. Teungku Mulyadi, sabab ngon lôn tuan pat. Teungku Mulyadi ka mulai geuseumeubeuet-seumeubeuet lawét nyoe. Ilôn tuan pih sang ka meuhi meunan cit di gampông, rencana lagèe nyan keuneuk pre dakwah. Ya, hana payah beu viral tadi.